Archie Hughes I Bradley. Os angen cymorth, mae nôl I Hughes o Bradley. A dyna I chi'r cais cyntaf. Symudiad wedi baratoi o'r lain. Symudiad celfydd cais cyntaf y prynhawn yn dod I ni y Cymru. A ni'n mhellach ar y blaen yn Stellenbosch. A dyma chi hyrddiad yn dod. Newn nhw'n groesi am gais yn erbyn. Ffrainc fel hyn. A bachwr Nagashima. Prif sgoriwr sawl cystadleuaeth mae fe wedi bod yn chwarae yn croesi am gais bach arall. A dyna nhw yn dathlu. Wel, mae Hill nôl ar y cae, ond dyw'r dyfarnwr ddim wedi rhoi cyfle I gyrraedd nôl cyn ffurfio'r lain sy'n rhoi gwell cyfle I Japan fynd amdani. Le mae'r bêl? Dyna'r cwestiwn. O, mae'r law yn yr awyr. Mae'r cais yn dod. Cic ar draws y cae nawr gan y maswr. Odi hon yn eistedd lan. Mas yn llydan. Trydydd cais I Japan. A hwna'n dod I Renji Oiki. Japan yn reoli'r gêm yn llwyr nawr. Iliadau tynged fenol. O, ni'n meddwl bod Johnny Green di colli'r bêl ond rwy ffordd neu gilydd gathedd I nôl. Lewis Lloyd yn bylchu, o dwi'n mynd drosto. O di ma fe. Am ffordd I orffen yr hanner. Wel, I fi, ma hwnna'n garden goch. Moss, Cody, Hughes. Pas hir mas yn llydan o ddisiau hwnna I Florence. Mae fe'n tirio. Mae Cymru just fel na nôl ar y blaen. Dal Mantes, neu Mantes arall o bosib. Hughes, Bradley, Edwards, ni wedi gweld yn croesi ar un symudiad yn erbyn Zeeland Newydd. A mae fe'n croesi unwaith yn rhagor. O, ryngipiad gan Morgan Moss. Ond yw e'n gallu mynd yr holl ffordd. Nifer yn ei gwrso. Dadlwythiad nôl ar y tu fewn. Oedden ni'n gweld cais arall i'r Cymru. Odyn, gwaith gwych gan Moss. A Bryn Bradley yn cynnyrthwyo nôl ar y tu fewn. Dyw'r sgôr bellach ddim yn adlewyrchiad o fel mae'r gêm yma wedi mynd. Ond chi'n gwybod beth? Sim lot o odds dy fi. Mae Cymru yn mynd I ennill. O, dyma Moss. O, dwi'n gallu mynd yr holl ffordd. Y tro yma ochr gambi. Dadlwytho Morgan bach. O, arbennig. O'n I ddim yn disgwyl y 5 munud ola yma. O'n i'n joio.